Ataasinngooq ajunngivara. Alianaassuaq ila kammalaat. Ja. Ja, ja. Aluu isiginnaartut qangami. Takkuulliaasiit una ugguuna tungujornilaarnikuuvunga ippassaq timersortitsilluta arsaakkatta. Ajugaarusunnermuna. Ilinniartuusima ilkusimmittoorami taamaallaalluni qaammaallakkami. Timersortaasiorina. Suu. Kisianni nuannisarpugut. Kammalaat massakkut sulerpugut. Qajarialassuugut. Aa, qajarissat. Qajarissat. Suu. Nuannissaaq, pissanganaq. Aamma iluatsillugu aamma toqqaannartumik qamunga ilinniartuutigut aamma susarnersoq alakkallatsiarsinnaavugut iluatsillugu immaqa ilaa. Ilaana, aamma suliaqarami pissanganartorujussuarmik. Ja. Taamaalilluni aamma sinerissami takuneqalaarsinnaalluni isiginnaartartuninngaanniit. Ja. Alakkalaartigu qamani soqarnersoq. Haaqanna koncertarfik taamatut taasarparput eqqumiitsuliortut. Takulaartigu tarrumani soqarnersoq. Suu, tamassi aamma ilinniartuutit suliarisimasat. Ja. Ja, ja. Aluukkut. Aamakku suliat angisuut. Projekteqaramik ilinniartut. Sukujuppassuarnik suliaq pissanganartorujussuuvoq. Suliorpisi? Kammalaat. Tassa qamaniittut suliartavia. Uuperiartut. Tassa qamaniittut taakkua takusasi qanittumi assiliarpassuit mikisut. Tassa taakku taamaattupajaamik angisuunngortitsissaapput. Taava massakkut tassa angisuunngortippaat. Taava pladerpaalunnik eqqussuunikuupput qalipaatillu. Massakkut angisuunngornissaanut piareersarpaat taqqama. Pissanganaq, takupallariartigu tua, tua, tua. Ja, tassa una angisoorujorujussuuvoq taanna attaannguaq qalipagaa mikisuara. Tassa massakkut suliaqarfigivaa immami. Aapinnga suliassartaa allisitaa. Gertimi atillip suliarinikuusaa, aana ilinniartitsisuat. Projektlederiat aajuna. Heidi Sima. Nunatsinni assigiinngitsunik suliaqartaraarpoq, angisoorujussuarnik suliaqarluni inuusuttut suleqatigisarlugit. Qanoq ippa suleqataalluni? Nuann. Qanoq ippa suleqataalluni? Nuanneq, taamatut misiliinikuunani nuanneq. Pissarsiaqarnaqaaq periutsit assigiinngitsut ilinniarlugit aallartinnerani. Suna unamminarnerpaajuva? Immaqa aallaqqaataani qanoq makkua ikkussornerani Gylning kuultilersorlugu qalipaat ikkussorlugit. Taavalu skabelon atorlugit qalipallugit. Okay. Kingulliit aajuna tassa takusatsinnik imaassaaq. Naammassiguni assorujussuaq pissanganarluni kusanarniarunarpoq. Heidi Sima. Ja. Ja. Det er ikke første gang, du arbejder med unge på sådan et projekt. Nej. Det her, det er fjerde. Tassa Nasa sammik una taaguuteqarpoq. Qujanartumik Kommune Kujalleq aamma aningaasaliissimasoq taavalu inuusuttunik suliniutaalluni una projektinik ingerlatsilluni ingerlanneqartarnikuusoq nalunngilara aamma uanga suleqataaffigilaatsiarnikuuara Narsami ilaalu ilanngullugit. Taava tassa misileraatitsineq, nutaaliorneq, taavalu takusinnaalerniassammassuk ila taamatut suliaqarneq inuussutissarsiutinik. Siunertarivaa una inuusuttunut inerisaanermut ilaatillugu qanoq torratsiginersoq, nuannertiginersorlu tassa taama angisuumik suliaqartitsisarpoq, Heidi Sima. Højskolertut qanoq ippa? Ajunngilaq. Suut sammisarpisigit? Timersorneq, fitness, Silami pisuttuarujoorpoq. Atuagarsortarpisi imaluunniit suunerusarpat maani? Timersorneq soorlu. Atuagarsunngilagut. Aamma oqarama atuagarsorsinnaattugut soorlu. Qanoq. Timersorneq uanga qinerakku. Uanga tassa ilaminngaanneerpunga. Nalunngisakka taajarsinnaavakka. Tasiilaq. Kuulneq. Ittoqqartoormiit. Qaqortoq. Qaanaaq. Upernavik. Ila. Assigiinngillat taava. Illoqarfik. Massakkut igaffik alakkalaartigu soqartummi takkana. Tassa nerinerup nalaani massakkut. Imaassinnaavoq aajuna, igaffitsinni ningiorput ittutta ningiu. Ima. Yes. Taassuma ullaakkorsiutissamasi soqqussiuliarsartarpai. Kunuk ila. Ja, Kunuk. Kunuk Willumsen. Knud Willumsen. Illit maani aqutsisuuvutit. Ja. Yes. G20 sinnereernikuuakka. Assa, ukiut maani. Ja, ja. Taamaammat misilittagaqarpassuit inuusuttorpassuit. Tassa amerlaqaaq aqqusaartakkagut inuusuttuararpassuit. Suliassat assigiinngitsorpassuit maani. Tassa nikerartarpoq soorunami immaqa ullut tamaavisa allanngorartarpoq, soorlu maannakkut kursuserteqarpoq, taava allaanerusunik maannakkut ilerpugut, soorlu taakku programmia malillugu nerisitsissuugut. Tassa nikerartarput. Nuanneruna imaallaammi ajorusipallalaarpakka. Ja. Yes, qujanaq. Sila. Yes, sila. Iffiorpoq. Ja. Nalliuttoqarami. Takusinnaavara iffiaq qaqortorpassualior. Nammineq suliarisarpisi? Ullut tamaasaanngitsoq kisianni tassa ullaakkersiutit iffiat nammineq sanaartugaasaritsigimaat niuertarfimmi pisiniarnajaratta. Taava tassa sanasarparput. Nalliuttoqaraangat lagkage kursertunullu. Yes, qujanarsuaq ajoqusersinnaagakkit. Illillu. Illit assigiinngitsunik suarsunik ilaa suliaqartarput. Ja. Suna tamaat? Tassa sapinngisagut suliarisarput. Tassa isumagisassat tamaasa? Ja, tassa. Eqqaavilerina. Suna aserilaarnikkut tamarmik suliarisinnaasat suliarisarput. Nuannertaqaaq. Ilinniartuuteqartarput aamma? Ja, ilinniartuuteqartarput. Pingasut sisamat. Nuannarissoortarpa una? Ja, nuannarisaqaat. Ja. Ajunngilaq, qujanaq. Illillu. Qajariartussat skuuleriarlusi tunuanukassusi. Ja, tassa qajariannguit massakkut pullakkiartulaalerpagut piareersilaariarlugit. Pullattagaangama tassunga isumalluarluni 5-10 minutsinik atortariaqarpoq. Ja. Ilinniartuutit aatsaat ilikkariartuaalerpaat. Yes. Pullattarfiit qassiuppat? Ja, en, to, pingasut. Takujuitigut, takuisigit. Inequnartorujuupput. Ai. Nuannivippoq. Immaqalu. Assut, sila. Ja, ja. Uku ujaqqasussuilaarisi. Qanoq ippa? Nuann. Qummukaatinnaarpakka uku. Ja, ja. Takussuugut. Tassa massakkut eqqiaasut. Aajuku. Eqqiaasut ningiuat, ningiuagallagaat. Sulerisarpisi? Tassami ilinniartuumik sulitittarpisigit? Ja, aajuku ikiortukka. Aa. Ilua, kisimiinnani. Aa, sulerisarpisi? Aa, asaasarpoq. Soorlu suut? Natsiit, issiaviit, nerriviit, anartarput. Aa. Misi. Ilikkagaqarnartarpa aamma? Assut. Aa, okay, takkuu. Eqqiaanermut imaluunniit misilittaalaarami nalornissaqartarpat? Ilai. Ukikkut, kikkut misilittagaqareersimarpasikkama uka. Aa, okay. Tassa ilinniartut tamarmik misilittagaqartarput imaluunniit qanoq? Tassa qinigasseqartarami ila tassa sulererusutannik. Taava uku eqqiaasut tassa qinernikuugamik ilagivakka. Okay. Suliassaqartuaannavippput ila. Ja. Nuann. Eqqartalerisarput. Yes. Uagullu Qeqertarsuarminngaanniit aasaq manna pisimasunik takusaqaqqaalaartaat. Aana arfeqataasussaq. Qanoq ippa pissagavit? Aamma uku arfeqataasussat. Sumukalerpisi massakkut? Qaqqap qaavanut? Suu. Aamma illit ilaasussaavutit? Suu. Qaqqamut. Qeqertarsuarmi politeeq. Qanoq ippa? Pissanganaq. Okay. Arpakkiarputit maanga? Suu. Suminngaanniit? Aasianni. Okay. Pissanganaq. Ja. Ajugaanissat naatsorsuutigaajuk? Osuk naamik. Imatut unamminngilatit naa. Okay. Ingerlalluarisi. Nassuiaasinnaaruttorpoq immaqa qanoq arpanneq ingerlasussaanersoq. Maanga Arsaaffimminngaanniit Uunartaarsuup Qaqqaanut arpassuugut. Taava aamma maanga apuuteqqilluta. Tassa arpaffissat tassa tamarmi? Suu. Aa. Ullumikkut. Ullumikkut. Aa, aamma aqagu? Aqagu maanngaanniit Innaqaqqaanut, taava aamma maanga apuuteqqilluta. Tassa Innaqaqqaat aapinnga takuneqarsinnaavoq pikani ungasinngaatsialaartukasiuvoq taava una qaqisussaavarsi massakkut ila kakkaak. Hallo. Qanoq ippa? Nuann, pissanganaq. Pissanganarpoq aat. Qaa, ileriiaappisi una imaluunniit? Aa. Ilissi ileriittussaavusi aa. Ja, ja. Aatsaat misilissuisiuk? Aa. Arpalluarisi. Maanngaanniit aallaraanni aqqusineq una malissinnarlugu taava akinnguanut qummut. Aqqut alleq atorneqassaaq tankersuup tungaanukaqqaarluni. Taanna nalugaanni siulliit malilaartariaqassuasi maanimiut taanna aqqut nalunngilaat. Apuunnerma maani imeqarumaarpoq. Aallannginnissinni holdet qassiorpiaanersut atisat aajunngikkaluarlugit kisilaarniaratsigit ikua nerrivimmut oqariartulaassuusi holdikkaarlusi. Isiginnaartut arpattussat ukua tikilluaqqullugit assammut pattaatilaarniartigit. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hey! Maja? Aqqutaa qanoq ippa? Sakkortoq nuann. Aa. Tikiuteqqaarluni qanoq ippa? Nuann qiamanna pilluarnaq. Pilluarujussuaritsi. Oj. Paleeraq. Tikiuteqqaarluni qanoq ippa? Nuann. Nuanneq. Aa, ja. Aqqutaami. Nuannersuataarpoq. Aa. Ammut isikkanut annermik. Aa, okay. Arnaq immikkut sallu. Apersulaarallarlik. Uku takusinnaasasi angeqqatiginngitsorujuupput kisianni peqareerput. Sukannguaq. Ingerlaartoq qanoq ippat? Ingerlaarluataartorujuupput. Aa. Ukiut siuliini aamma siulliit piffissap atugaannut aamma naleqqorsuuttorujuupput. Aa. Suu. Sumunnga arpat? Una arparsuuqaqqa, qaqisussaavaat. Aa. Tassa qaqisinnarlugu taava aamma aallarlutik. Maanngaanniit ersinngilaq illuara. Tappikku. Qaqiffiat. Aa. Ungasinngaatsialaartukasiuvoq. Suu. Qanoq ippa aqqutaa? Tassa ajunngilluinnarpoq. Aa. Masalaaraluarpoq. Masappa, aa. Quasappami? Naa. Aqqa. Kisianni masat nuannernerulaarami. Aa, okay. Ilinnummi qanoq ippa? Ajorniavippoq. Aatsaat siullerpaamik isilippiuk? Aa, ja. Aqqutaata ila maralluulaaraluarpoq kisianni ajunngilaq. Laasi, aqqutaa qanoq ippa? Nuanneq. Aa. Alianai. Aa, pilluaritsi siullersaarlusi tikinnissinni akulerinni. Qujanaq. Soo, qujan. Yes. Qanoq ippa aqqutaa? Yes, ingasaat nuann. Nuanneqaaq, torrak. Aatsaat siullerpaamik isilippiuk? Naa. Aa. Aallarteqqaarmata peqataanikuuvoq. Aa. Tassa festivali aallartiinnarniarisigut aat. Woo! Tusaanngilassi! Woo! Sissisukka! Tamanna aqqissiisoqaaq qanoq ittarpa? Nuannertuaannarpoq. Nipilersortartoq ukiorpassuarni. Nipilersortartuuvutit. Ja. Ja. Maani appisimaallattaasarsimassuutit. Appillattaaqaanga. Appillattaartarpunga. Qujanaq, qujanarmi. Kujataani maqaasivaatsit. Ilimanaq. Ilimanaq, tassa taamaappoq. Immaqa naasui. Immikkut tiililersukkat mamasaasersorlugit. Kuannimik miseqqiaq, aalisakkanut miseraliassaq. Ikiorpara unnummut. Ikiorusaarpara sulisarput. Assigiinngitsunik angummanniaq imaluunniit nerisassarnissaanut oqilisaalluni. Pissanganarpoq mamaana. Ilai misiminilaareerput. Aana iumukku ingavi uunnakka. Uagut appisimaarangat, appisimaarluarniarsarisupilussuusarpugut. Taava uatsinnullu aamma nammineq nuannisartinniarsaraluta. Neriuppunga tiguarsinnaassallutik. Ukiut coronamik pinnginnatta aatsaat maanga apuuteqqittugut. Aliikkuu sila eqqorsaarnermut. Nuumminngaanniit tikippugut Sisimiukkoorluta. Massakkut tassa Seqinnarik, Nuan, nerisassat taakku Sava ammalerpaat ila. Sava ammarpassalerpaat. Pussissamaarikka, Kiup igaavi. Taamaaseraarluta uummat, soornaassavagut. Uagut nammineq nassarpagut nipilersuutit tamaasa. Trommit atortullu tamaasa. Uku nammineq imminut tusarnaaruteqassapput siutiminni taakku nammineq aqussavaat, taava uanga taamaallaat siunneqartoq aqussavara. Taanna oqinnerujussuuvoq, iluartorujussuuvoq systemi taamatut nutaaliaq atorlugu. Qeqertarsuaq imaallaat takusaqarfigilaarparput. Tassa taakku qeqqanaanukartupajuit. Assaapajuit ila. Aamma nipilersortut Nuan. Uanga Qeqertarsuarmi peroriartornikuugama Qeqertarsuaq takorloorsinnaavara qanoq nuannisarsimatigissaanersoq inuttai. Taava massakkut maanga uteqqippugut. Tassa kukkukuujutigut aajuku. Aajuku ilinniartut marluk. Kantara ila. Kantara aamma nalliupput ullumikku. Wow. Pilluarit. Qujan. Yes, imaallaat takuarsi nalliuttoq. Atuaqataa Julia aamma Aina. Julia. Marluullutik Paamiuninngaanneersuupput. Paamiut. Paamiut. Ja. Aki. Tassa ittuat taanna. Aki. Tassani uffartarput. Tassa sioqqalunngooq kukkukuut taamatut uffarujoortarput. Siulleraangat manna maqattunittaramik. Taamaarujoortarput. Piuminartorujuupput, inequnartorujuupput. Kisianni aamma soorunami iluaagisaqaraangamik angutiviartaa saassusseriataarsinnaasarpoq. Imatut saassussillugu. Immaqa susarneq. Kisianni tassa massakkorpiaq soorlu uku arnavissat taamani uffarujoortarput. Salittartumik taamatut. Kukkukuut nerisittarpisigit? Uanga suli misilinngilanga. Illit misilereerpigit nerisillugit? Nerisaatimaattarput. Ateqarpaat? Aana una Aikiuvoq. Angutivissat marluupput. Tassa kukkukuut immaqa amerlanerpaamik angutiviartaa marluutikkaanni tassa pitsaanerpaajuvoq. Ataasiinnaagamiluunniit aamma naammattartut paasivarput savaatilinninngaanniit imaluunniit kukkukuujuteqartartuninngaanniit. Angutaaniittarsinnaaneq. Nuanneq, tassa taamaalilluta imaallaat aamma alakkalaartigu ullumikkut takusaqarfigaarput maani højskolemi ilinniartut sulisullu assigiinngitsunik qanoq suliaqartarnersut. Nuanneqaaq aamma Qeqertarsuaq alakkaalligilaarparput. Isiginnaartut qujanarujussuaq alakkalaartigu isiginnaarsinnaagassiuk nuanneraluannarpuarasiit. Ataasinngorpat tulliani sunamita alakkalaaruarparput pissanganaq. Qujanarujussuaq isiginnaarluarassi, tamassi ajunngikkisi. Bye.